on hea meel öelda, et Tallinna laste ja noorte sporditegevus saab hoogu juurde. Tallinna linn toetab täiendavalt laste sporditegevust tänavu 6,6 miljoni euroga, mis on ligi pool miljonit rohkem kui eelmisel aastal. Samuti kasvab harrastajate ja treenerite pearaha. Oluline on, et ükski laps ei peaks jääma ilma soovitud treeningust. Sporditegevuse toetus on ette nähtud spordiklubidele ja koolidele, 7-19-aastastele Tallinna lastele ja noortele ning puuete ja püsiva töövõimetusega inimestele sporditegevuse korraldamiseks. Selle aastal saavad linnalt raha 160 spordiorganisatsiooni, üle 22 000 harrastaja ja 555 treenerit. Toetusele lisandub veel täiendavalt 50 eurot harrastaja kohta. Meie spordiklubile on Tallinna toetus väga oluline, sellepärast et tänu sellele on siis võimalik kulusid jagada. Kui põhiline sissetulek spordiklubile moodustab lapsevanemate treeningtasu, siis osa sellest katab kindlasti linnapoolne toetus. Tänavu linna eraldatava toetusega tagatakse harrastajatele ja treeneritele pearaha 220 eurot, mis on eelmise aastaga võrreldes suurenenud 10%. Täna me näeme, et meil on väga tublid spordiorganisatsioonid, spordiklubid, linnapartnerid, kes saavad linna poolt toetust ja tänu sellele toetusele nad korraldavad ka treeningud eelkõige lastele ja noortele. Audentese spordiklubil võimaldab linna toetus lastevanematel hoida treeningtasud mõistlikud. Peamiselt läheb raha treenerite töötasudeks ja selleks, et lastel oleks stabiilne spordipind, kus treenida. Pooltel ja natuke võib-olla pealegi minu rühmades on nagu kõrgemad eesmärgid, et võistelda ja siis võib-olla ka edu saavutada. Noore seas loodud liikumisharjumus on vundament, mis loob eelduse elukestvale sportimisharjumusele. Audentese spordiklubi kergejõustiku noored sportlased treenivad selleks, et end hästi tunda, kui ka selleks, et kõrgemaid eesmärke saavutada. Tallinnas on alates veebruarist mitu bussiliini uue sõidugraafikuga. Kõige suurem muudatus on bussidega 24 ja 24A, mis ühendati üheks liiniks. Miks aga selline otsus tehti ja mille järgi busside sõidugraafikuid üldse muudetakse, seda käisime täna uurimas. Selle nädala muudatuste valguses saime teada, et validaator pole ainus vahend, mille järgi Tallinna Transpordiamet sõitjate arvu mõõdab. Väga suur hulk busse on varustatud sõitjate loendusseadmetega. Need on sellised infrapunakiired, mis siis sõitjad sisenedes väljudes loevad. Ja lähtuvalt selles siis saame ka nii-öelda vastavalt sellele intervalli kohandada. Loendusseadmete andmete põhjal tehti ka otsus bussiliinid 24 ja 24A ühendada. Kui 24 sõitis ainult Mustamäeni, siis 24A sõidab nüüd aga välja Hõbemetsa ja Kadaka rajoonideni, kus on viimasel ajal rahvaarv plahvatuslikult kasvanud. 10 aasta jooksul on Astangu asumi elanike arv kasvanud veel poole võrra 3000-4800 ja Kadaka oma on üle poole isegi 2500-5200, nii et 10 aastaga on väga olulised muutused seal olnud. Kas te olete rahul Tallinna ühistranspordi sõidugraafikutega? Mõned bussid, näiteks 66, võiks tihedam sõita. Aga ei üle jäänud, mul kõik sobi. Üldiselt on rahul, aga see buss, mis minu maja juures käib, võiks tihemini käia. Ka liinide 12, 13, 16, 64 ja 65 muudatused, mis 1. veebruaril sisse viidi, on just loendurite ja rahvaarva andmete põhjal tehtud. Liinigraafikute loomisel tehakse koostööd ka suurte ettevõtetega. Väga hea näide on tõesti Ülemiste City näol, kuna see on selline kompaktne tööandjate linnak ja seal on tõepoolest kõik on sellised kokku surutud piirkonnas ja seal on väga lihtne seda asja nii-öelda korraldada. Lähemas tulevikus on Tallinna Transpordiameti sihikul Veereni kant, kuhu on viimasel ajal väga palju uusi ettevõtteid ja elumaju kerkinud. Areneb just see sama see Avala piirkond seal Tehnika tänaval, kus on see ehitustarvete pood, depoo ja seal võiks veel teisegi nimetada. Et näiteks sellised piirkonnad on planeeritud, et kuidagi parandada seda liiklust. Kõik Tallinna sõiduplaanid ja muudatused leiab veebilehelt transport.tallinn.ee. Tasuta muuseumi pühapäev on jõudmas ka Tallinnasse. Lootuses, et viiruse näitajad langevad, plaanitakse alates märtsist kord kuus pühapäeval pakkuda kõigile priipääset Tallinna linnamuuseumi filiaalidesse. Huvilistel on võimalus taas avastada ka meie kirjandusklassikute Tammsaare ja Vilde muuseumi ning uudistada näiteks Kikendi kökis üles pandud Eesti maalikunstnike šedöövreid.
Pariisist alguse saanud tasuta muuseumi pühapäev jõuab ka Tallinnasse. See tähendab, et alates märtsist iga kuu esimesel pühapäeval hakkab sissepääs Tallinna Linnamuuseumi kõikidesse filiaalidesse olema tasuta. Ma olen viimasel ajal sattunud uuesti muuseumitesse, kus ma käisin 10 aastat tagasi või natuke rohkem. Ja see avastus, et kui palju nad on arenenud, et see kogemus on uus ja värske. Muuseum ei ole kunagi selline asi, et seal on käidud, sinna uuesti peab minema. Üheks selliseks näiteks on Kikendi kõkk, kus on äsja ajastutruu ilme saanud Neitsi torni kunstnikate lie, mis muide oligi mitmete nimekate kunstnike elupaik. Kuni 1965. aastani oli ta kunstnike koduks. Meil tornis elasid ja lõid näiteks vennad rauad ja siit on maalinud. No selja taga on Nikolai Triigi pilt, mis on tehtud siit samast Neitsi tornist. Piletita saab ka linna värskeimasse muuseumisse vastavatud Mati Undi kodumuuseumisse, mis annab sissevaate legendaarse kirjaniku 20. sajandi korterisse. Sealt kiviviske kaugusel Peeter esimese kodumuuseumis saab aga aimu, kuidas elas 18. sajandil Vene keiser, kui ta Tallinnat külastas. Näiteks toonastes tingimustes, kui keisril hakkas öösel külm kütsid teenrit tema voodid kamina sütteabil. Siia käisid need sööd sisse ja siis hakati seda voodit selliselt soojendamas. Me siis tõmmati hiljem baldahiin ette ja oli seal hoopis teine temperatuur ja mõnus. Kõik need muuseumid ja ka kõik teised Tallinna Linnamuuseumi filiaalid ning lisaks veel Tammsaare muuseum ja Edward Vilde muuseum on märtsi esimesel pühapäeval külastajatel avatud tasuta. Lasnamäe tuletornid on maamärgid, mis on oma ajaloo poolest tuttavad paljudele selle valdkonna inimestele. Tänavati aga Ülemiste keskuses ränd näitus, mis püüab pilku ja annab teadmisi Lasnamäe ajaloost. Seda läbi merenduse ja ajalooliste tuletornide. Täna Ülemiste keskuses avatud pop-up näitus Lasnamäe veerel asuvatest ülemisest ja alumisest tuletornist on ukse sisenäjale koheselt märgatav ja ligimeelitav. Tuletornid on Lasnamäe ajalugu kujundanud juba alates 1836. aastast ja teevad seda tänapäevalgi. Lasnamäe tuletornide näol on kindlasti tegemist maamärkidega, mis on piirkonna elanikele tuttavad, kuid ka nemad ei pruugi alati teada ehitiste ajaloolist tausta. Idee sai alguse sellest, et tegelikult need tuletornid, ülemine ja siis see alumine tuletorn, ei teata tegelikult just sellest alumisest tuletornist. Et just see, et tuua esile neid olulisi ajaloolisi objekte, et just see, et võib-olla teha, et inimesed ei olnud nagu teadlikud. Pikast teenistusest ja kahest maailmasõjast hoolimata aitavad mõlemad tuletornid jätkuvalt Tallinna lahel navigeerimisel ning töötavad ööpäevaringselt. Tegemist on näitusega, kus saab uudistada mõlema tuletorni mudelit ning uurida arhiividokumente. Meie kohus on eelkõige kõikide tuletornide ajaloolist pärandit teada, seda ka samamoodi rahvale jagada, kui see meie võimuses on. Ja samamoodi Lasnamäe tuletornid on ju läbi aegade 19. sajandi alguses peale ju juhatanud laevade teed põhjapoolselt siis Tallinna sadamasse. Kõik laevad, mis tulevad põhjapoolt, liiguvad Tallinna lahte, siis on see Tallinna sihttuled või märgutuled on nendele selliseks turvaliseks liiniks, mida siis hoida, et mööduda kenasti ohutult nii aegna suurmadalast kui ka Liitegrundi madalast ja ka veel Naissaare madalast. Nii et see on see, mis toob laevu turvaliselt sisse. Lasnamäe märgutuled, Tallinna tuletornide lugu nimeline näitus, ootab külastajaid Ülemiste keskuse aatriumis. Näitus on tasuta ning jääb avatuks veebruari lõpuni. Kevade jooksul liigub näitus edasi veel mitmesse Lasnamäe kaubanduskeskusesse. Tallinna kesklinnas on endiselt võimalus nautida talveelu. Raekoja platsis on nüüd Võlumetsa asemel moodustatud kuuskedest lootuse tähe kujuline labürint. Homme õhtul kell 5 avaneb aga Tuvipargis jääskulptuuride näitus. Igal aastal korjatakse vanalinna pealt jõulukuused kokku ja tuuakse siia Raekoja platsile, et moodustada neist üks labürint. Varasemalt on see labürint olnud siis kas näiteks päikese või sõle või rukkilille kujuga, kuid sellel aastal on siin lootuse täht. Kuuse labürint Raekoja platsil pakub silmaelu ja mängulust. Võimalus kasutavad ära ka vabatahtlikud näitlejad, kes tulnud vabast ajast inimesi lõbustama. Kes te olete? Närivana muidugi. Närivana on sinine kostüümid. No veebruarikuu on juba. Kuidas nüüd siis närivana? Jah, no aga kui muinas juttu mets on siin,
närivanna tulevad siia ka. Kuused on Raekoja platsile toodud ka selleks, et kasutada puid maksimaalselt ära. Kuused olid siin ka varasemalt ning nad olid osa niinimetatud võlu metsast, aga need toodi ka üle vanalinna kokku, ehk siis see on väga hea näide sellisest taaskasutusest. Kuuselabürint jääb Raekoja platsile 1. märtsini. Homme kell 17 avatakse aga kesklinnas Tuvipargis Tulašõu saatel jääskulptuuride näitus Jääaeg. Jääkujude autoriteks on tuntud rahvusvaheline meeskond Läti kunstniku Karli Siile eestvedamisel. See kord skulptuure on kokku 7 ning nad kujutavad erinevaid mütoloogilisi olendid. No, näiteks on olemas draakon, merineitsi, fööniks, pegasus ja teised. Lubatakse, et neid skulptuurid on sellised, mille peal saavad ka lapsed istuda või ronida. Kujud jäävad tuviparki seniks, kuniks ilma on.